sua fole tama molealu molenga ko ia. Amen. Ia patasi le lima uto. Ia patasi solia na patalo fatu le ne fia. Ko ia le tole mo. Tato poto le ne fia fi mata no fie na le. Patalo fatu le ko ainga. Ko steuranga. Ia, a mese to sa. Tato ia le fiafu ese le fiafu famalo le Galicia le masiofo lo tato tina po io Maria e o se aso fia fuori nei le tuaina e dana su fama e mese le fiafu nei o tato poto mai e o tato moni tato tauranga ia o le uso o tuangane Invece le osteulana, le fiume ya patele a tu mio paru. Tanto mumuli ai di teulana mumuli le lana faftai. Ya ewi tanto le mafuta mo tino petai. O maruenga sai feia. O la mona e tanto fa papia e faftai le tua. Ya ile to fino o Oe au mai I le ano Samoa aftai fo I tomama tinau fo I langi ia le foloma ua le tama na tofi mai ua le ngaluenga le tua ia ina le fiafi tatou whamanatu ia rona misa taua le sufanga le tuainga mese tatou whai mamarama papenau na rufu mia Maria tatou tina ko ia Maria lana whainga malanga misi tatou malanga sao tatou I nei o te tatau I le atua o te tuasa lava I o mawhawhaunga o musara o tuasa lava mere au se le atua ia Maria ia Ia le fumai ati tātou le tua le o na mana uma whamangaru tātou me a tātou sara te kai tātou le ola e wharovaru. Amen.
matina. Ia veri langulangu ala tausa. Wala mato te mau ina siai. Mawhanau ina maru ine rangi. Ula mato ole ngira tu mato ole Yesu Kristo wala ole se fuamu kule matasi mo ia nganga ia. Ule tu e to tasi mo whawa wala. Le Pauliuli, walato I loa le mana malama tele. O e sana nofo le nuu, o le ato le oti. Ua pupula mai a te ila ato le mana malama. Wa e fato teleina le nuu, wa e fato teleina lo lato fiaftia. Lato te fiaftia I o luma, e pe ona fiaftia I le sele ngā saito. E pe ona oli o I lato e tufa vete. Awa ua whanau mai mo I tātou le tama. Ua fua ina mai mo I tātou le atalii. E ilona ua le malo, e ingoa foi o ia o le sili ese. O le whaipule o le atua malosi, o le tama o le whawawau, o le alii o le filemu. E le aise mea ngata mai ai o na tele e lona malo. E le aise mea e ngata mai ai o na tele o lona malo ma le filemu o lona malo I le nofo ali o tawita. Ma lona malo. E whātu mawina ma whamausali I le whamasinonga. Ma le ami o tonu e afua mai I ia o na po e o I whawawau. E whaia lea mea I le maelenga o le alii o au. O le upu a le alii. Oh
le taupou, ua tau fila fiunga le atua, ma mawhauwhau wai lona loto. Fatasi le li maotou. O le folafolaga o le tala lelei le li, mai le vangilia pai a luka. O le matua, e manuia le fafine e talitonu. Ua tūlai malia ia o naso, ua whaatele vave atu i le maunga, i le tasi ai o Utah. Ua alu atu foi o ia i le fale o Sakaria, ma o folo whaatu ia Elisapeta. Ua whaalongo mai Elisapeta i le alofa o Maria, o na oso ai lea o le tama i lona manava. Ua whaatu muina foi Elisapeta i le anganga pa ia. Ua alanga ia, ua leo tele ua whaapea mai. Amu ia oe i fafine, amu ia fo ile a whanau mai ia te oe. Pe whapewhia fo ile nei mea, ina ua sau le tina o lo wali ia te au nei. Auta fo i, ua o mai le leo lo walofa i o taringa. O na oso ai leo le tama i lo manava male oli. E manu ia fo ile fafine talitonu, e tau nuu leo wa feta lai mai ai le alii ia te ia. O na whaiane leo Maria, ua vivi atu lo uloto i le alii. Ua oli fo i lo nganga i le atua lo u whaola. O le talale o le ali. Ko ke le mfainga pa ko la lo le aso Maria ki ngau Yesu me whaingale sa waringa whaakangaka a me se kako Samoa ngole pa kirkele al kakapiko sili le ka malai kikil mako malanga masalo di masfuko sangkar wat o e whakaungu whingalo kakangat pio male kare sia Samoa ia ngā whaiamako kalaulo yo ya me sinja skamo kele ala fa yo maka ko asumun mu alewo suya ile e lesi se pule ai ngole aso pa malunge le kale sia ko le ole ko finga basi ofo lo ka ko kinga ole al fen ka le olanga ba nga so lo ngor ka ko wola
ka wanga fa se upu ka ua fa mangaku ma fa ka ua lasu me la le ka ko awainga ka ko masangi miskelio o Yesu wa ave seila o pongsa ile ngila lo langi o ang sala pala velave i malumo le aka le oki le ka ko ki kilo yai ka ke o sia ya sa lava le ka lang pa io lo ka ko wali fa manga kon miskelio fa pa seka o Yesu o io le alo le akua nga vea matangata o io le akuanga o le mesia ngwalo ia ai le kariainga o le whaikanga ka ko sa whatinga wha misio ngale o ngore kofi wha le langi wala ngā luenga le wha sa o le konga o le akua le langi a wale mano le langi ia ai ede whakauhia inga e lalulangi ede whapelang pe pelo upo Yesu ko mai Yesu a whainga kupu e a ke au a wala mai i le miskelio o le koluse whapea voilang kupu ia upo mele kongo le savaringa le kalesia ma le kofi wha o skaulanga ai mai se lava le kofi wha o skaulanga wha misi o ngale e le se mea whaingo fie wa a whaile ako o koano walu ei sili ako lo mawhawhau me o mele whamai ka alonga la kapia kaunga le lau mento a le ei o le hafa mai marosi lau kingu ke whaki a ele karianga le miske lio le koluse o Yesu whenkanga ko kariame uma o le aso lagi mele le whama mga koe le kalesia le aso nge o badia whaingulega ku whainguanga o le aso wha aso sa le aso sa ia whaapikoa mo Yesu le Mesia nga walo ia ai le kariainga a le aso wha aso sa mo la ko umang kari ioe ili miskelio le koruse malako yai fo inga au ka for koruse pe o Maria lo ka ko kinga melanga le kofi o Maria ele o se kofi va pe se kofi o le kofi ko mai le akua le langi de e la kofi de fa mga ko la songi o ai la se si fa mai se pe pelo la kire mpenga vesea fa malunga la nga kofi asia nga o Maria only Mary came to understand the logic of the cross because she was there saying nga kula lo kurusem ki kilo o se kinga vai ku sang kama fa mas yasi ile uia lo o le miskeli ora ka ko so nge fa ma ku ka ko so o ai ni si la muri mai ku ka ko ai ke le yalu kama fai o fe ke al ia ia e kadia miske diol koluse ale ai ki ko fo i mai le olanga o ke le a ka ko ke kilo ye le melen ko lu ngelo ba ma kwa ma misa la ko lu le ni so ka ko ai mai lanka o ko fia o le uska e pe ia anga kai lo ngas de la wa a le ka mai lo le wa ma di pa ki o so mangi wa so a ko ngi o le miske le manga ku maku i le ka o ko fios ka ulanga ba fa ka wa o ka ko ka nga ka sa moa ai wa wala au dia ile ko de la o fa ka nga le ka foi la som fa ka ya pa ke le olanga a koanga ma malama i le miske di or koluse le langa kingai e koe ke le laka ka ko uma ka uma la so long kai mi mon bul esis am kala me e se fo malvanga o pa kwa o so melo ko ma fo fa di wala no wan anga ngofo ngai ma ke ye ma o kaf
ia miske rio le le ka pe o si le ya fingi pe nga ka ko ka ke ka kalo la so nge ia ko ia ngi spa nga o sa mo ku mai awale fa vai vai kilo i me ka ua pe o ka ko fa ngole upo ngi yasu amu ia le ka ngaka e kari kongu i le akua i le vai le si so ka ko vai le akua au ka whakolu al whaadinga o le akua ma le epifani o whaari mai wala inka ko kari kongu masava wali ka uma whai e amor ko luse o aso uma o ngā o le kofi mai lang me le au o le whaumia ka ko puanga ai ka ko kilo kofi o Samoa so mai le upu ka ko makua o Samoa o le akungu kofi e le se akungu kariola saru ka ngalo le kokeli le mau o Samoa mai anga mua e o ma kemi ngei e le i ko i lalo i luma o malolosi anga mai fafo e o ma kemi ngei ia ka ilu e pea o mangi ka whainga paloka au le maunga ka wapi so se me fa mai so se me mai le langi me ngau kofinga e mai fa perfekanga ko lula fa perfekanga e ngal ka ko she mulmuli fa o mai ka ko a fai ele se fa perfekanga ele se me mai le kua o me pe pelo o ma loku e mai se me fa kam fai fai if there is no prophecy it is not from the living God fia miskelio fa perfekanga fing wai o le kalau Yesu le Mesia o le afanga umai. Ai o merke mingi. I le karia Israel. Na o mala. Le pongi sa e ka wā malam lama. Fia pa perfekanga o ki ngapa ia. O le afanga o le lau kama o le afanga o le kama afanga umai le kau pou. E se me o kupu fa pe momua. Pa perfekanga i sau. Ia, ko fia la ko fa mai e pe pelo ko fia o mari e o ia se masiofo. A le fe kau puspa ia. A ko wola fale le so. Pe kau le. Foi o pumuli a ko se o kengese long. Maka o pusfu kasi. Pe kau o mai le masfu lua. O ngai ki ma malama ko fa perfekanga le. Le kama i kai e a foi ku lunga o le la e pu rol masina ko finga mari e fingin kwai le akua le vai Israel fa fenga la kolola i er ku fa kasi malako o le akola au o fenga nga o marke mingela su e Israel po fe le akola au fe oye o lang o le akola Maria la i longa kofi fa masiofo o ia o le akola au le akua o whenga inga fou le anga wala mai e ka kori i mar ka ko Mesia mere le fa amu ia i ka ka umai kadian Mesia wa a fai ke kadian Mesia Yesu Keriso peke ola peke oki kala paulo o kei meuma o le olanga asia ma fuka kau sami pa kasi maleari e fire mo moli lo wola mole u o le kua pa le upu ngare o mangekai le ngaka fai a Yesu fai a Maria ai ku i pela ko a le upu a Yesu o le e ai lo kingo maingu lo koko fa kasi ia mau pe ola pe oki o ke koe wha kuinga. Umau. Kofi la le kaua le kofi o skaula. Masalo ang wa pe o ka ko wa isinga i nisi lawo o le mamadu o le akua e fie pa kele o maka i ko jisi e fie fa ipun. Ai onga e kaua e karia mo mor kuruse po ka e bala mai la i il kofi. Yo le upule mo ka ko fa malu la songe o Maria o ia o le ka fa ngo mai la am ka o le singa o le langi mal la langi
le nganga pa porkiki o le masiofo o le malo le langi. A le upu a mai kako ka makua. O maadia o le aunga wha apae o le kongiola. E whai waila kako. O maku le wha perfekanga lea e kako li i Yesu. E wha kako Samoa. E in kako wha perfekanga. Le alfa perfekanga nga mai le langi ia Samoa. Kali langi se au lo malo. E ala nga ka musu aku e kam whaia wha mangingu aku. Ia mama lamar ko kete ka ua le kofi wha misi o ngate. O le kofi wha ngafa ngua. Mele lenga ako kirkilo soifuanga. O le wala uria le akua e o ka kukangaka. O ai ka kingali pio. Ka kingali pio. E lasonga. Karkar ngā kurkoi ngō. O ia lea ua kofia mai roma ve mai pikpo. Ai wha mai langkala. E li se kofia. E leo so upoko po so uko mai. Ai o le kofi o Samoa a koa. Iwa e ki kilo e. Pauangi o le aku ulalo la. Wha aku o le malo mo buang saulea se singa. E pe recognize le kako maro ko kasi le ongo lua nga le Vatikano lava o mua mai o mai perkangia muri mai Amerika muri mai ka u mai Pope Paulo Leongo la unga la le Pope Paulo Leongo le ma fua mai ngi meu fa au unga o le valo anga mai nga fangua ya Samoa kali langi se ao o lou malo le la ka ke aro koru kai ao la ku koru kai ao kala le lei kausi fa le da ye wai la vea uma ka ko ai ka ko fa u le upu ka ko kalo fa nga o Samoa ai mai se ki nga o Samoa ia fa ka ku nga ma o ko le ma ke van sia a ia ke o koukinga arofangia ia wha wau le kofi wha oskauranga wha misio ngale o Samoa o ngol walo anga mar wha perfekanga le kua mai le langi. O rou kofi lea mo le wha wau a wangi u kako me lea. Ave wha ngau mai se kupurang kama ia whawhanga le nguu lalo waoa o le kua i le kingo ma le koko o le mesia nga walo ia ai le kadienga i soa fotama ma le alo ma le angang pa ia. Tatu sia whaau le kāle sia i lo lang o ke le skuma wha. Se uso a kātinari se o i piko. To uma o foina lo lātou i fua. Ia wale atua ma lona fina ngalo. Tātou talo foi mo le tamau tātou puleanga. Ia e maise o le au osi taulanga i o lātou whaiwalo fi au. Ia iai le fi le mu. Ia maleanga le leo le atua le tātou o lenga lea i le lii. Tātou tālusia i lātou o whiangai ma mawhitianga e ala i ngase. Ia i tonu o ainga, tonu o whale mai ma so se vai panoa. Tālo fo i mole au osi taulanga i lātou o whapenao na po ia i mai o tino. Ia iai leanga lei ma le whamalolo mana alo tātou o li o Yesu. O le tātou o lenga lea i le li. Tātou tālusia i lātou o muamu atu mai le leo langa. E ala i le wala au le atua. Tātou talo e whau whaleo. O lātou nganga ia i le manuia ma le ola e whau vau. Talo e foi mo le nganga o
Yo ngai le staulanga wa amia le tua. Ya maua so no fuanga ile manuia. Ya maleola e fa va tatu o lenga lea ile li. Tatu talo sia le upuna la ngaina la au na ile ne fiaf. Ya al male mana yo tu finangalo mo tatu fa mo moe. Ya tapa sama tama ina ile tatu fa inga malang. Au tatu fulau ai. Ya ile le tu sanga le peli tatu o lenga lea ile li. Tanto talo tina yo Maria, ya Soni, tu hai no regional fatto tu di Rolando, pedao, Sayara, quale se vai, Orlando tu hai ma, sono lui fuori Orlando, fuori di Orlando. Siamo lo Maria. Lama tu ulenga ni nei no keriso lo ma tu uli. Tatu taulanga le tua le tamau le ona le mana uma le alie i le fama marunga o le aso le taupu Maria matou te mamoli atu ai a te oe me alofa ma talosanga. Ia veke riso le na molia o ia e ia lava o se taulanga wa ato tōna o le lei. E ala mai ai i tangata i le file mu ma le alofa o lo malo. Le ue soifu ai mo le whaavavau lava. Ia fatasi le lima auto. Ia fatasi o i nasi e o taunoto. Ia tongi le ali. Ia tātou whaafetai, i le lino tātou atua. Le tamau le tua soifua e whaavavau e ou le malosi umalamu se mitamitanga whaiai mo mātou le whaafetai atu ia te oe, malevi atu ia te oe, mo au me alofa o mātou mana tunatu i lau au pa ia i le langi. I le whaamaluina o le whaamanetunga o le taupo o Maria, o se mitamitanga whaapitoa mo i mātou, i whale o ina ai na pese whaafitai. Matau tia me au fuafungia ua e whaia i le narolangi atoa.
o tupulanga uma o mautu faanga i le tele o longolofa. Le ua se sile ifo ia Maria la o na whatawa na e sia ia o le tinao ke riso o lo walo lo mato wali o le whaola tangata uma. Ua mamori atu e angelu le langi le lato i fonga e lato ia te ia. Au lato oli o luma e whamavau ia tasi o mato leo ma lato i la lato pese fia o lo vi inga. Lea li e ue mtuang pa ia lavo le puna ango pa ia uma. A wina mai lunga ngai wha pa ia nei mea rufa. Na ia vei natou mo i mātou le tina ma le toto lo mātou li o Yesu Keriso. O le tui natu le oti o se oti nei talia i lona lava malia na tango le areto ma watu ia te oe le whaaftai. Tofi le areto ma watu lo na uso ma le whaape antu. Ina whatango fiai o to uma ma iai lo tino le nei o le afoi natu mo utou. Vai al tama tango le ipu ntua watu ia te ore whaafitai ma le vi inga. Tu watu le ipu lo na uso ma le whape atu. Ina whatango fiai o to uma ma whainu ma iai. O le ipu le neo lo tonto le whiang inga fau ma le whaavavau. Le a whamaningi na mo tomu tangata uma ina ia whamanga lo ina ai anga sanga i o to whaia le nei sauninga o le whamana tunga wa. O le misteri o le whatua tua. Whamana tungolo na maniuma na toi tu mātou te momoli a te ole te mali ni aure tu le ola o le nei po le whaore tanga. Mātou whafta i atu i a te oe. No welo i e mātou tutu i o ruma ma uauna i a te oe. So soani mai mātou uma ue u mātou whaanga le tino ma le toto keris. Na ia whatas tasia mātou le mātanga tasi le ngā pa i leli i e. I e mana tua la ue kālesia le nalolangi atoa. Mātou ule le alofa whatasi. Leo se furu ma le whālo mātou ta mapa ia mo sese lo mātou wake e piko pohole i tua inga sā. Lo wa inga whatua tua lo tāpua i nei. Ie mana tua, pātele antelea, atonio, paunga. Lena e walauria mani nei o lang. Le pāpa te songa na o ti ia whatasi ma kerisi. Pape na fo, mautofia i lona toi tu. Mana tua hoi o mātou uso ma tua whāwhine uma wa hoi atu lo lātou mālolonga. Ma le wha moe le toe tua e talia i lātou whātasi mo tangata māli li uma le māla malama o lau a whio. Alofa mai a te mātou malawa ina ia mātou au ngā. Mātou te awai whātasi le ola e whāwau Maria le tinata au pau le tua. Iosefu pa ia rana tane le wāpau stolo. Le au pa ia uma mai uma fo i la le fa atua na fa tino ina lo fina ngalo ia nga tu pulanga uma ma to to fia vi fa ne fa tasi mai la to la o fia la tu lo walu o Yesu Keriso.
Le tamama mana i ono ia whatasi mai ana ia te ia le mawhtanga ma le anganga pa ia. Le minga ma le mamalu ato mai lau fio le whamavau. Whamavau na wau. Le tua tātou te talo i le te talo na o mai ai tātou. Lagai mātou le ria mai langa uma, au mai mātou le file mui o mātou waso i lou rofa muti wale. A sa mātou mai ang sala pui pui e mātou mai atu unga uma. O mātou whata itali atu mo le whamui moi fia fia, mo le fio mai lo mātou whaolo Jesu Keriso. Le ali Jesu Keriso ne whai atu lo apostolo, o tutu atu i ante utou, lo file mu o te whai atu i ante utou. O ne sila mai a mātou on sala i whatu tua lau e kāne sia, o mai mātou le file mu ma le tāsi lo malo, le onga e soifu ai mo le whaavavau lava. E ia te utou tu mau le file mu o le ali. Le file mu Keriso. Whautau le nei le tamai mamoe le atua. Whautau I lena te awese ang sala le na rorang. Manuia I tātou walaulia le tāli suanga le tamai mamoe. E veltino mo le toto Keriso mo tātou wale iola e whawawau.
manuia ia oe. Wao no fatu tua malosi. Wao kola folanga le rii. Le fata wana wina lawa. Ia tātou te tālo. Lea ni e mātou tāli sua i lea reto mai le langa. So ani mai ai mātou mo e o whama malu. I le aso le tau po o Maria. Tai taina ma fle whainga malanga. Ale le awhionga ia pantele. E le tina pa ia. Ia so lau tali suanga o le ola e whawawau. O la mātou o le ngani nei o nau kerisa ro mātou wali i. Ai le mai ale tātou sauninga nei ia. Au iai mātou o le mori le ngang o le whawhtai. Whawhtai le pa ia o le auso o le auso taulanga. Tai o tātou mafuta i le nei a fiafi. Ia wale nei taulanga. Ia mo le tātou uso ia an te rea. Ia whawhtai fo ia whionga te me te sa. Ia i tua whawhine o pātere an te rea. Me se fo i le au aingo le misi angani le whatutua. Ia ai me se le aingo an te lea wei nei. Ia tātou whionga whaiaku ia Gracie ma le laku aingo. Ia whiorolo fo i le tau tinga. Ia le tinga o le nei aingo. Ia se tasi fo i o ua vai e siantu mo mātou nei. Ia ai tātou wha moi le atua e manga iai upo le launga. Ia ko inga makua ngei. Ia wha moi le atua mea uma. Ia o kako iloa le. Ngā ruenga o lo whaia. Ia e lo tātou utua e mese le whautua te tālo tina ia Maria. Whaftai le au whaipesi. Ia e ui ana pā unua a le mangai au. Piu tau o le langi vi inga. Ia malo whaftai tā pena. Nei whasisilanga a mai al tātou tauranga. Ia, kako komaku rei o. Le uaru aku le kuka e whaavela ia. Ia kako kau mawhikanga. Kako karkarango ai ima. Ma whaia kako kau mawhikanga. Ia o kako ka apelea. Ia wāra whainunga ina o le aso fia o le tinao Maria. O le surufanga. Ia ale i tu ainga nei le narorangi atoa. Ia me se fo ia le uso ia patele an te lea. Ia, la kako whaamawaianga mai e le nei a fiafi. Ia, a wala na whainga malanga i le langi. Fatasi le limo utou. Ia, fatasi le limo utou. Inunga ia te utou, whamnianga le atua o le ona le mana uma i le suafo le tamama le anu ma le ngā. Ia. Mene wai uri tātou tau lau pa ia i nā o utou ma le manuia o ke riso. Le atua e.